Pour une fonction f continue sur R, on définit la fonction grand F par grand F de x égale intégrale de 0 à x de petit f de t dt. Et on va regarder, selon les propriétés de petit f, ce qu'on peut déduire comme propriété pour grand F. Déjà, la fonction grand F est continue, c'est vrai. Elle est même dérivable et sa dérivée, c'est petit f. Autrement dit, grand F est une primitive de petit f et c'est même l'unique primitive qui s'annule en 0. Si petit f est croissante, cela n'implique pas que grand F est croissante. Par exemple, on peut prendre f de x égale x. Alors grand F de x, c'est x carré sur 2. La fonction petit f est croissante sur R. La fonction grand F est décroissante sur moins l'infini 0 et croissante sur 0 plus l'infini. Si petit f est positif, cela n'implique pas que grand F est positif sur R. Par exemple, on peut prendre f de x égale 1, donc f une fonction constante. Alors grand F de x, c'est égal à x. La fonction petit f est bien positive. La fonction grand F est négative sur R-, positive sur R+. Par contre, si petit f est positive, alors grand F est croissante. En effet, on a vu que grand F' égale petit f, donc la fonction grand F a une dérivée positive, elle est donc croissante. Propriété suivante, si f est périodique de période t, alors on ne peut pas dire que grand F est aussi périodique. En effet, on peut regarder par exemple f de x égale 1 plus cosinus x. Donc ça, c'est une fonction qui est 2π périodique parce que f de x plus 2π, c'est égal à 1 plus cosinus x plus 2π et la fonction cosinus est 2π périodique. Grand F, donc c'est l'unique primitive de petit f qui s'annule en 0. Grand F de x, c'est égal à x plus sinus x. Et si on calcule grand F de x plus 2π, c'est égal à x plus 2π plus sinus x plus 2π, c'est-à-dire sinus x. C'est égal à grand F de x plus 2π. Donc petit f est 2π périodique, mais grand F n'est pas 2π périodique. Enfin, supposons que petit f est pair, alors grand F est impair. Donc on va le montrer. Petit f pair, ça signifie que pour tout x, f de moins x égale f de x. Maintenant, on va calculer grand F de moins x. Par définition, c'est l'intégrale de 0 à moins x de petit f de t dt. On va faire un changement de variable. On va poser petit u égale moins t, c'est-à-dire t égale moins u. Dans l'intégrale, on va devoir remplacer donc le dt par moins du. Cela donne intégrale de f de moins u fois moins du. Lorsque t vaut 0, u vaut moins 0, c'est-à-dire toujours 0. Mais lorsque t vaut moins x, u vaut moins x, c'est-à-dire x. Donc c'est égal à moins, on peut sortir le moins de l'intégrale par linéarité, moins intégrale de 0 à x de f de moins u du, mais f de moins u par hypothèse c'est f de u. Donc moins intégrale de 0 à x de f de u du, c'est-à-dire moins grand f de x. Autrement dit, pour tout x, grand f de moins x égale moins f de x, c'est-à-dire la fonction grand f est impair. Alors, on a vraiment besoin d'avoir pris grand f intégrale de 0 à x, parce qu'une fonction impaire doit forcément s'annuler en 0. Et d'autre part, on peut même montrer la réciproque. Si grand f est impair, alors petit f est pair. Et cela se montre en dérivant l'égalité grand f de moins x égale moins f de x. On vient de voir que si petit f est une fonction continue,
Alors, la fonction grand f donnée par grand f de x égale l'intégrale de c à x de f de t dt est l'unique primitif de petit f qui s'annule en c. Autrement dit, intégrer et dériver sont deux opérations réciproques. Alors, voyons sur les graphes des fonctions comment, à partir du graphe de petit f, on peut récupérer grand f. On vient de voir que grand f, qui est une primitive de petit f, permet en fait de calculer l'intégrale de la fonction petit f entre deux points. Autrement dit, si on veut calculer l'aire sous le graphe de la fonction f entre les points 0 et petit x, c'est l'intégrale de 0 à x de f de t dt, et c'est donc grand f de x moins grand f de 0. Maintenant, si on connaît le graphe de la fonction grand f, comment fait-on pour récupérer petit f? Alors, sur le graphe de la fonction grand f, au point x0, on peut regarder la tangente. On sait que la pente de la tangente au point x0 est donnée par la dérivée de grand f au point x0, mais la dérivée de grand f, c'est exactement petit f. Donc, petit f de x0, c'est la pente de la tangente à la courbe.